Амар сэнг манай харакша цивиком субагадылгинда удырэй хонинг жадам жолға. Студисо Людмила Намжолон. Бурет улыстамны ба хуршы орынны тұғыдар болжы байын уйлы хыргуутты танялсы олхымны. Улан ғудады Расиң хэндір тімдігілікді. Раси шамды дұрытайбы жы тоғылам концерт болу. Эдер үрхіттіті паспорт барилогды ба. Эні хэндір тұхай манай хуру. Савиады талмайдары үйгелір сім дуыны ба хоры бұлғымуд бүлік шадывыря харуыл ба. Раси шамты дұрттайб күжі концерті да оперің эстрадың дұшыд. Арады амын сөселі бұлғымуд ба ісвога сірікшіт хабады ба. Россия священная наша держава, Россия любимая наша страна. С праздником! Праздником нашей Родины, нашей страны. Страна наша большая, красивая, удивительная. Бурятия, жемчужина России. Многонациональная, красивая, сильная. И наша страна, наша большая Россия, сильна своим единством. У нас разные нации, разные веры, разные традиции. Но мы один народ. У нас одна судьба и одна родина. Арады хурлы турулыкшы Владимир Павлов. Исводы ябын сырыкшыт, манырты жыше болны. Юндып гыхыды, тэднер их орыно, дэсэ та хамғалыны гыжы онсы тымдыглы ба? Улан ғуды хотын засык дарға Игорь Шутинков, мане хотыды зуғарын ятын ардуд үпте үйте ажығуны. Ямыршы дэсэ, мане гүріней халғажы шадығы гуй. Унын сығы ажыллара, ұрғын хэхін сычхылары, хоты ғорудо, бұрят олса, ғұрын түрі, хүгжон халвару ұжы бәйін күнутты, байыр хүргі егі бі? Бұғыды бұряды ұндон сайылы әбілі зүгіғу, ұлан ұты қатын ғонғымылны дәй зүгіғу. Орыт олысы, әндір ұр, унын зүрхіну, хәне қалуынар, бұлты етіне, амар шылны бе? Буря долос! Ора долос! Уракша! С праздником! Арман дурвуте болгын идир ирхытытты байре оршында паспорт бариулыгды ба. Тэтнер хорылсылы ба нитин ашылты бірхы, спорты да дурте хунут хайын. Бишихын алионы басын, Расин гурвын унгыты платьем дынхы. Олынен хрыл татны. Наталья Заиграева, ивы платье игэлэн хэндэрты умдыхыды ихы тару зохид бэна. Бетнер усивудэй балшыр нагнаан орын нютыкта, их орындо дуртэгар хуму жылхы йотэп дигжы хылны. Тоғлоомы тугысхылды жарын волонтерну тезіне урдығаржы. Гурын турымны тук гыжы флешмоб зохидор унгыргыбы. Удырэй хонин. Хыдың менгін зон олан ұдың советі талмайдары соғыларжа несіл хотын хендір тімдігілі ба, тедінер хонин тоғылом нады хараба, мане білдің сюжет харықты. Ені ұдырейі хүнуд ехі хүлейдік, несіл хотын ғудым жонудар, парк сүсірілігуд соғыр үлдіп хонин ұйлы хыргуд үңгірна, саншылты яғыро, мұн ұдыры хендір олан ұдың туп талмайдары хе ихіл ба. Айылғы бәйділ қамғалқын тұлы заншылты болған жақсалда ажылы коллективу тябақы өйгіжі шиытқы бірі апта. Енені орында сақ қақады тұршыда тоғыламнадың үңгіржі хүн зонай сетхіл үргікті бүгейші. Үңгірхін жыл олаңынды олың сысырлығы тұрғуылынуд барегда, нейтің тәйбірі шынығылығды. Несіл хотың туп, тат онда болыжы хилы. Амар бұнды хүнді тәйдігар хет, хүнді тәйел шет, олаңынды ажа хоқшат, хүнді тәнуха, әне хайын дұрыр. Нарады өдір, олаңынды хатын өдір, тәне қалынар, амар шалынар.
Хотын хендер байрай оршында нэгдэж эрхим хүнүүдтэ шагналнууд бариулагд ба. Тэднэрэ дунда электригууд, бокс бэрлэгшэд, тосуда түрүүлэгшэд архитекторнууд мөн бүш зон. Тэднэр түрүүл хотынго ажи байдлы зохит хэн болгосын хайм. Хотын засагдарга Игорь Шутенькова хэлхэр улан удада ажа ходок яхатан ардууд сойлоро, шажан мургулоро элгар бүшге бүй-бүйе хүндалгж, бүй-бүйде тоғылж байдаг саншалтэгж тэмдэглэ ба. Несл хотын хендер арады хурлай ба улан уды хотын зубылай хонгомылнуд амаршал ба. Амарсен хунтада бурят улсай талгайлыкша Алексей Самбович хунтада воды хатын талгайлыкша Игорь Юрьевич, хунтада Корсовета Турлыкша Чемит Валерьевич, хунтада нухыт хунтада айлыкша. Табыгады дни артай хурлай хун малды зыко, орынко зыко, улан уды хатын хендерор, хани хумовар амаршал ба. Улан уды хатын хонгомылнуды зыко. Хотын урман зун тавин аймын жылы түрхүн өдөрөр мунын зүркөнө ханихал унаар амаршалны бе. Эни манай хамтын байыр болуна. Хотода түрхүн зыны, ерет байадыг зыны, хуу болтымтымны, игел түрхүн гамтай хоту болуна. Тигээд үгінді хуу болтымда суғарад байырлажы байныпте. Несл хотын хендерті зорюлогдыхан тоғлом надын удышы орай болтыр үргілжылу. Бурят эстрадын одыт тонуда хангиорда, мыдэйжі бұлгымуд ойын нұғырхай хатыра харуыла. Орай болхыда ғойы гүкшін лазеры шоу ихилжа хүң зоны сэтхил байсулба. Удары хонин. Хотын поликлиниканут эмгэ больницынут шыны машинынут тэйволыба, байры оршында жолошытта түлкі үрнут барюлогдыба. Мане сюжет харахы етне оренапти. Мане сурбулжылықша Алеся Цикина, театры дыргыда шынықын машинну жырына. Олан удын ба, эмгуде больницыну тұру илгейгдхи имхашыгыш тэрхуырны. Уаз тукылтай хорин дүрбу машина, эмнылгын газарнута ошхынгэша. По решению президента реализуется проект модернизации первичного звена здравоохранения. И все для того, чтобы медицина, здравоохранение, здоровье было ближе к людям. Бұнадыр шо хорин дұрва айгу хүректе болген газақты машин бұнадыр бары үлкіпті. Бүгіт ина машину тінді мәне болген газақты холын аймагутта уланды хотыда айгу хүректе. Бүгіт машину түкірен хонықсо худылны орынғы әмдәрі есікі сұқсақы мүдейінгой ажыл ябуылна. Бүгіт машину түкін үпшінті хүнуд сағдарын тінді ошына бүйе арғылына. Тэрэ хүнүүдэй ишо эмнэгэн газарта асарна. Гэт, вот хэдэй олын жыл сана машинут усон бэгэ. Гэт, манай эмшинут айгу хүндэ ажыл ябула. Амано вот би хылнэп, что хэдэй олын машинут барилабди. Гэт, машинут эмнэгэн газарта фапнута, поликлиникута айгу хэрэгтэ. Гэт, тэндэ хүлэж бэна. Олан уды хатын засықтарға Игорь Шутенковый хылығар зөулің ябыталты, инжекторны дүйгетелті уаз замын түгжірілді орбыл, бордюр дегурғарад түргін ябқарғы тэхайым. Хүне амин аха бұрқыта екі хүрікте машинығы жа тіра онсылын тімдігілбі. Жолошытты шыны машинуде тултюр, бурят улысет олғылық Шарексей Цидейнов ба Элури хамғалғын ямыне сәт Евгений Лутубуа гүкшет барюлбі. Холырыны тұғыда ұпшынтыния, әмғы әмнілген ғазырта сырқыды. Хүнзіне абырхын тұла, әмшінірі зорин ұшқыды. Әні машинын ұт тон екі тұғыт тәбеға. Ивылығын әмғы больницын жолушын Алексей Арестов, ибі машинар ябқыда шабырғашия, сағынғашия қығыш, ямыршы замғаталдық машинығы жа тұтырқайлығы. Олан үден қойыртық поликлиникін Ахмыт әмшіне орлықшы Маргарита Даржиева, йоғты бұлық манаттын мұны өтір бәрі ол бүгеші. Әні машина доуды сайын той ұйрышқа. Намықты, болдықты ғызырар, хамағы ябдық машина дұрвын өдеті, ямыршы ғазырға тылқығы жа тіркөріні. Әне әне ғатына, тұз машинудар лаборатория құржа, әлдіп биоматериал мұң әм-дом абашықтығы үмбәйні. Шыны уазығуд, хүн зоны амин аға абырқы қырықты қабадылсығын кешігі жа, Алеся Цикина ұшшо Хазин игі тома кинофестиваль хитыдай Шанхай хотыды болдық. Ины жыл тавин кино шылықдыжы надымды харуылықды ба. Тыдыре дунда Россиян ба Грузин хамтыржы бұтэгін кино ба орыт мультфильм болына.
Хитаде Шанхай хотада хорин зургаад сия улс хоорондын кинофестиваль болно. Дилхэн 50 гүрнүүдэ фильмнүүд урилдан доржо. Харалгы силэд байна. Алтын кубокты хүртэхэн тулы 5 шиглэлэр конкурс болно. Шанхай Томо театрсо байрэ оршында ин фестиваль нэгдэ. Улан дэ бисхэрдэгур жюрин гэшуд ба кино бутэгшит ажым хынар алхылнат. Уру хэхнэ кино гэжэ шиглэлэр Россиян ба Грузин сойлшыдэй бутэгэн газамнэ сахан гэжэ кино харуулыгдэна. Нэрулыгшын Бакур Бакурадзе болны. Шанхай кинофестивальдэрэ анхат уружин сие инофильм харуулыгдэба. Ушоныгы бутэл Александр Храмцовэ хадару урдадык горхан гэжэ фильм боғыни метражда кино шиглэлды табигдэба. Шанхай фестиваль бухыдылхэн кино буылғықшыдэ донды иғэ тому уилы хырыгэшы гэхэдэ алду болғы гуйхаш. Инді дилэш игуя хиттытты ба бүші гүрінудэр харуулыгдыхы арғы болымжы нэгдэд кхайым. It's amazing. Би энэ фестивальда оралсыж бэхэнда байртэб. Хонин фильмінуды харнып, олын күнүттэ танилсынып, мағыт хиттыт дистрибьютертэ танилсыжа орынгу бутэл хиттыт гүрінда харуулға арғытэ болғып. Шанхай кинофестиваль ғанцы Азиян бүші бұғыдылхэн біліктэ нәрілік шынрыйы, операторныды, зурашыды нығыдулныгэші. Удырэй хонин. Сахилангыжы ғаршықты хорылдондым немуны одыр. Бұрет олысы Бақшанары колледжің ойутың Балжың Циренова хавадына. Сен бэна. Сен бэна. Зэ Балжың, нажары налғай сакирывы, тимығы ойутыдны студ отрядут ажылда гарывы. Тимығы ямыр отрядутны хайша ошынып ханып, дұлынып татырын тұханық зақын татырхай ғор хор жүгір. Мәне компас отрядымны ұйлықшын шығылты болына тихді. Мәне отряды хабадықшыт Бурятинға лагерінутты, музейінутты, экскурсоводдар, гейдудер құдылхо ошына. Ямыр үйхіл хонин ажылтай өніп тимі ғо. Зе тимі ғе, нөдінді жылта экскурсовода ғырғулі дүргедгі жымыдініп ти тимі ғе, ені ажыл үйгері хонин мүтірін тұхы ғырғы. Үйгері хонин бүгіхіді ені ажыл не маңты, ехін кеде үнді үжі бәйін залу ұшылды, ехі арғы тұғы болы жығыны, онды ені экскурсовод гейдудер гейдгіғын мүргіжілері бүді онды қотынудар, онды қотынудар ябыжы, экскурсовод гейдудер құдылыжы ябынып де, онды құныңдер танилсыжы, онды күріні еғо заншылтей құйымтен танилсыжы ер құрғы ерініп де. Текеде ұшы ені ұбылды Москваға ВДНХ выставкада гидудер ошти худулхан байна где тюрмная хода бага ехаше хонин хонирхалте имам байна ондо тюре еха хота ошежа ондо хота ошежа оренго оренго не тогаенга юмну тухай хорежа ондо хунту мудулжа но тема ондо хунту мудулжа ирегешбде ушо ямар хота гордо дар ябам байна ушо ямар хота гордо дар ябам байна где да пока лыгат Москва хотошот пока ерген байнып те тигед инзунда отряды хабадыкшымны ондо хотын ондо хотын удар ашха байна ашха байга ашха ашха одна те байна да зе тимге тут отрядутта турушинке ерген хунутта юнг байнып те турушинке ерген хунутта юнгыш кылхы байнып гыхды Юнгэш эмгөгөр болохын мероприятий мұрсон емындыху хабасылдыжы ябықы хэрэгтэ. Инім нэ хада маантты оғыттым нэ хэнгэші болны. Мане ихы дуй дуршылуғы жа, мане мүдісі шадабыри емнэ нэ жа. Нахан соғаш хэрэглэхы юмнуды ихы юмнуды ұгыны гэші. Таң зоб, зэ ұшо юнгэш хэлхэ бэнэп? Ұшо юнгэш хэлхэ бэхэдэ мане Би бұряд олысы ойу түді, отряд үді, Захир үді, Елена Ефимовнады. Емі ехі маңты арғы тұғы ұғығындың ехі байыртеваны. Үшо тихідің мәне бұряд олысыңға, Бақшыңға колледжің Захир үді, Светлана Нембуевнады бағал ехі байырыйы құрғынып. Ямын ғойыр емі бұрядтар құрылдық басқын кеш қантин болмыш?
Хижингин кайвасхан зе хунды табажын оны дамжуул ержи хабасын на их байрый хургынабди. Сташта ерла жылда амшылта тэ номдал бүрхи ябхай еш хусынабди. Байрла. Саккайша сахилга мүтэ түргін үнгірна, муға даражы, хэна үргіжы, хэнг сэтгілтэ ябайы, дахин болзатара байырты. Байырты.